Mis pecados lavó. Que pase el tiempo, no cambió, ni es mi heranza mi bendita siempre está. Pues les rogaría en el amor del Señor, pues pongámonos de pie y para poder darle ese fuerte aplauso al grupo, para poder alabarle juntamente con ellos las alabanzas al Dios eterno y al Dios vivo. Demos las alabanzas al Dios eterno y al Dios vivo. Demos ese aplauso, sí, por favor. Amén. Te damos la gloria, Padre Santo. Ahí donde estás, puedes inclinar tu rostro. Es un tiempo tan hermoso. Su palabra dice que es hermoso habitar todos juntos en armonía. Vamos a cantarle unas adoraciones a nuestro Padre amado. No sé por qué, Señor, tú me tocaste. No sé por qué, en mí tú te fijaste, pero sí sé. lo que tú haces en nuestras vidas, Padre. ¿Dónde estaría yo, Señor, hoy si no fuera por tu gracia? Solo te llamamos a tu nombre, Señor, cantándote, Jesús, Jesús, Jesús. Te agradecemos, Padre amado, Señor, por el sol de la mañana que tú nos das, Padre, por el aliento de vida que nos das. Te adoramos, Señor. Se pierda, mas tenga vida eterna. Te alabamos a ti, mi Rey. Te exaltamos. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Es el nombre que mi corazón ama, que mi lengua proclama. Es tu nombre, Jesús. Es el canto de un pueblo redimido que canta agradecido a tu nombre, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Es el nombre que mi corazón ama, que mi lengua proclama. A tu nombre, Jesús. Es el canto de un pueblo redimido que canta agradecido a tu nombre, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Jesús, Jesús, Jesús. Gloria a Dios. Damos gracias a Dios en esta noche. Por favor, amados hermanos, puedan tomar asiento. En esta noche vamos a invitar a un siervo de Dios, a un varón de Dios, que también nos estará guiando en la oración. Amén. Es muy importante la oración, ¿verdad? En cada creyente, en cada cristiano, en esta vida de creencia, es muy importante la oración. Por tanto, recibamos con un fuerte aplauso a nuestro hermano Jairo Benítez. Amén. Sí, muy buenas noches. Dios los bendiga grandemente, amén. Muy agradecido con Dios por esta oportunidad que Él me da de poder realizar oración y entregar este tiempo a Dios, ¿verdad? Poder contarles brevemente mi testimonio. Yo el año 2019 pude recibir la salvación escuchando la palabra de Dios que nos dice en Hebreos capítulo 10, verso 10: "En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez para siempre". Esa palabra llegaba a mi corazón. Yo vivía en mucha condenación, entonces cuando esa palabra llegaba, yo podía ver que es la voluntad de Dios que seamos santos, que seamos justos, perfectos delante de Él, no por lo que yo había hecho, no por mis méritos, pues yo era realmente malvado, sino era por la gracia, por la obra de Cristo Jesús, el cual murió por un pecador, el justo muriendo por mi persona, un injusto, y gracias a Él yo puedo ser salvo. Amén, hermanos. Aleluya. Vamos a ponernos de pie. Yo les pido, por favor, vamos a entregar este tiempo al Señor. Todos podamos inclinar nuestros rostros y poder hablar con Dios. Amado Dios, Padre, Señor Jesús, en esta noche, Señor, estamos muy agradecidos contigo, Señor, por este tiempo que usted nos permite, Señor, de poder tener la comunión, Señor, con su palabra. Tú estás trayendo a este gran siervo, Señor, desde muy lejos, Padre. Tú permites que pueda traer tu palabra a cada uno de nosotros, Señor Jesús. Poder escuchar ese evangelio que llegó a nuestra vida, Señor. Ciertamente nosotros estábamos perdidos, Señor. Así como ese hombre, Señor, medio muerto, así estábamos nosotros, Señor. Mas el buen samaritano vino a cada uno de nosotros, Señor, rescatándonos, Padre, ofreciéndose a sí mismo como pago por nuestros pecados, Señor Jesús, y limpiándonos con su sangre. Gracias por este evangelio tan puro que pudo llegar a nuestra vida, Señor. Ahora estamos seguros, Padre, así como dice el libro de Romanos capítulo 8, ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús. Tú nos has libertado de aquello, Padre bendito, nos has declarado santo, justo y perfecto a los ojos de Dios, Señor. Gracias por tan grande salvación que tú derramaste en cada uno de nosotros, Señor. Ciertamente, Señor, este evangelio es de poder, Señor, poder de salvación, dice tu palabra, mi Dios. Gracias también por cada uno de los hermanos, Señor, que en esta noche, Padre, pudo disponer su vida para poder estar presente, Señor, y recibir, Señor, la palabra del siervo de Dios, Señor bendito. Que esta palabra que recibamos, Señor, pueda quedar muy guardado en nuestro corazón, Señor. Y así como de gracia también nosotros recibimos, también de gracia poder anunciar tu evangelio, poder compartir, Señor, aquello que estamos recibiendo, mi Dios. Muchas gracias por Iglesia Misión Buenas Nuevas, Señor Jesús, por Pastor Andrés Lee, Padre, que organizan también este evento, por Iglesia Generación de Fuego, el Pastor Marcelo, Señor, y cada uno de los líderes, mi Dios. Gracias. Le pedimos que podamos seguir trabajando aún juntos, Señor, uniendo más nuestros corazones, Señor, en su gracia y en su voluntad. Muchas gracias, Padre. Le entregamos todo en sus manos, Señor. Nuestra vida está en sus manos, Señor. Así de esta manera oramos en el nombre que es por sobre todo nombre, en el nombre de nuestro amado Señor Jesucristo. Amén. Amén. Muchas gracias, hermanos. Bien, gloria a Dios. Estamos en esta noche muy regocijados, muy contentos, ¿verdad? Amén. ¿Cuántos están contentos? A ver, levanten las manos ahí. Amén. Hay gozo, hay alegría en la casa del Señor. Su palabra dice: "Vosotros sois el templo de Dios. El Espíritu del Señor mora en cada uno de nosotros". Amén. Entonces, en esta noche tenemos un video a continuación, en el cual estaremos observando lo que Dios va trabajando, ¿verdad? Entonces, pues está a cargo de nuestro hermano Josías, entonces él estará pasando el video en esta noche, ¿sí? Bien, gloria a Dios. Entonces damos lugar al video, ¿sí? ¿Está listo ya? Bien, entonces todos Podemos observar este video. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito: "Id por todo el mundo y predicad el evangelio a toda criatura". Marcos 16:15. Transmitiendo el evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito: "Porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún". Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito: "Porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu". Primera Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñenos por Facebook, YouTube y radio online. Que el Señor te bendiga. Bien, agradecemos al Señor por esa trayectoria que hemos podido observar a través Los hermanos han ido pasando y, pues, está plasmado ya en videos y lo que Dios ha ido trabajando, ¿verdad? Todo viene de parte de Dios, nada de nosotros, nada bueno puede salir. Así lo entendemos, ¿verdad? Y estamos nosotros muy agradecidos a Dios por todo lo cuanto el Señor va haciendo en nuestras vidas, ¿verdad? Entonces nosotros, de igual manera, agradecidos a Dios porque Dios alcanzó a Iglesia Generación de Fuego para poder esa enseñanza poder aprender, ¿no? A través de la palabra de Dios. Seguidamente tenemos al Ministerio de Panderos, grupo Hephzibah. Entonces, ellos también estarán también haciendo su presentación en esta noche. Ellos están a cargo de nuestra hermana Julieta Condori, quien está dirigiendo como líder. Entonces, vamos a dar un fuerte aplauso a los hermanos de Panderos, Ministerio Hephzibah. Me envuelves hoy con una canción, melodía de tu amor. Cantas libertad en mi adversidad, hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Desde el vientre fui escogido en ti. Me llamó el amor. De nuevo nací, recibido en ti. Tu sangre en mí fluyó. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Estoy rodeado por los brazos del Padre. Estoy rodeado por canciones de libertad. Fuimos liberados de ataduras. Somos los hijos y las hijas. Cantaremos libres. aquel gran rey con gran poder que dejó su deidad por darnos libertad. Y veo a miles de naciones que hoy cantan a tu nombre y me uno a esas voces para darte gloria, Rey. Dilo, cantan santo, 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 santo. Y dicen santo, santo al gran Rey. Sí, Señor. Y cantan santo, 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 santo al gran Rey. Y dicen santo, santo al gran Rey. ¡Oh, te damos gloria, Padre! Tú eres santo, tú eres santo por siempre. Alguien aquí puede darle toda la gloria y toda la honra. Alguien aquí puede danzar con todo su corazón ante el Rey. Y veo a miles de naciones que hoy cantan a tu nombre y me uno a esas voces para darte gloria, Rey. Y veo a miles de naciones que hoy cantan a tu nombre y me uno a esas voces para darte gloria, Rey. Yo canto santo, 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 santo. Y dicen santo, santo al gran Rey. Y cantan santo, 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 santo. Y dicen santo, santo al gran Rey. Wow, wow, Toda la gloria para Dios, para el eterno Dios, para el Padre, a través de su Hijo amado Jesucristo. ¿Verdad? En esta noche estamos muy contentos, muy gozosos de tener la dicha de poder participar de este seminario que está llevándose por estas dos noches, y es la última noche en el cual, juntamente con el pastor Mayum Juan, está compartiendo la palabra del Señor en estas noches. Entonces estamos muy contentos, muy gozosos de poder escuchar la palabra del Señor. Amén. Gloria a Dios. Entonces en esta noche a continuación tenemos, pues, la presentación especial del coro Nueva Alegría, juntamente a cargo de nuestra hermana Silvia Duarte. Recibámosle con un fuerte aplauso en el cual él nos estará deleitando con dos alabanzas. Pues pasen los hermanos ahí que están, con un fuerte aplauso. Saludo. Agradecemos a Dios por la participación del coro Nueva Alegría, por esta participación que ellos en esta noche, juntamente con ellos, alabamos al Señor con esas dos alabanzas. Hay muchas formas de poder alabarle al Señor, amén. Otros con palmas, otros con danzas, amén. Alabándole al Señor, deleitándonos en la alabanza. En el Evangelio de San Mateo nos dice la palabra del Señor de que Él, pues, está presto para poder dar, compartir la palabra del Señor. No solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios, su palabra. Nuestro espíritu necesita de la palabra de Dios. En esta noche, pues, un siervo de Dios, ministro, que él está de la iglesia Buenas Nuevas, él está llevando por la República de Argentina, ¿no? Él está ya desde el año 17, desde el 2017, llevando allá en la República de Argentina el Evangelio. Entonces, para nosotros es un grato placer poderle tener aquí en Bolivia y poder escucharle. Amén. Entonces, pues, vamos a recibir con un fuerte aplauso a nuestro pastor, un siervo de Dios, Mayum Juan. Fuerte aplauso. Buenas noches. Kamisakisipktasa, aski arumakïpan jumanakampi. Wali kusisitätnax aka La Paz markana. Walja jilanakarakiw nar arxayaskitäna. Kunawsatix purinta aka La Paz arumax dismayasmaw sasa jupanakax sapxarakitäna. Uk ist'asasti, na Tatitur wal mayisirakiyäta. Ukat puriniskasasti. Janiw nax purinisax kuns sintkarakiyät. 4 ura willjta arum alwarakiw nar p'iqi urakiw usutäna. Char mantisti, iglesiampirakiw nanaka compartisipkayäta. Ukat tarderu pilotansipkarakiyät waynanakampi. Nar usutu imatapxarak wali suma. Pastor Kusupara saskarakis. Usutaskasa, wanax sanusksa jupax sarakïna. Na urarak Tatitur, nax Tatitun waparakistxay. Na Tatituxa nar kuiritan awkixa. Awkixa wali sum nar imasitu. Anataskarakiyätpi tarde tuqiru. Kunjams na anataskayät ukha wali sumpi nax sintisirakiyäta. Janiw oxígeno faltkänti. Janiw na, kayxunak janipi nax puyrkarakiyät jalnaqañ suma. Ukat aka misi futbolista Boliviar purinkan, ukham jupax sintisirakpachän, jan jamakiw sum saltañ puyrkti. Ukat Argentinaka Bolivian pirtiwaypachänicha. Na uka ichhapi churupi intintirakta ukax kunjams mä anatiriwti ukax, uka jan puyr jaltaña. Ukat na Tatitur yuspagara. Janiw p'iqi nar uskituti. Janiw kunas nar afectkitut ni chuymaxarus kunarus. Uka seminario bíblico, Tatitu nar uywa kuyrasirakitu na aka seminarion jumanakaru arxayañataki. Yuspagara. Charmasti thaqtañaniwa. Hebreo libro qillqata. Hebreos qillqata. 80 t'aqa 1-ta nayraqataru. Moisesan leynakapax mä chhijwa makïnwa, taqi kunanakatix utjäna ukapacha, janiwa kunjamäkisa nayra. Jupanakax janipi ofreckarakspatixa, kuntix jupanakax churkäna, uka mä culturu q'umachasina mayaki, jani jupanakax amtasxañapati juchata. Jupanakasti sapa mararakiwa sacrificio lurapxäna uka jucha tuqita. Uka machu cabrionakampi jupanakax lurapxarakïna. Uka sacrificio, uka ofrendanak jumax janiw munktat katuqaña, Jumasti naruxa janchi churista, ukhama uka holocaustonak lurañataki. Ukat sist, ukat jut nayax Tatitun voluntadap luriri aka rullun qillqataki ukhama. Uka sacrificio, uka ofrendanak, holocausto, ukanak janiw mä munktat katuqaña. Janiw jumanakar uka gustamti. Ukat kunjamtix leyin qillqatäkan uka. Nax akat jut nax jumana voluntadam luriri juta. Kunatixa nayraqatäkanxa uk apaqam jichha lurkañäni uka qillqantam. Aka nayan juman phuqhaxa arsutama wiñayataki. Ukat naxa kunjamtixa uka nayrjam lurapkän kunak janipï kuna phuqhañ puyiripkänti ni apaqkarakini sawpanakan juchapata. Jan ukasti kunjamtixa jiski qillqatapana ukhamar luraña, ukata Tatitun ch'iq kupiyxaparu qunt'ata. Mä sapa ofrendampikipi taqi jaqinakaruxa perfección lurawaraki. Ukhamarakiwa Tatitun qullan ajayupa. Kunjamtix paxiskana aka pactoxa, nax jupanakamp lurta, kunawsatixa aka tiempon utjkani uka leyinaksa chuymapanakarukiwa qillqaxa. Janiw mayamps amtasxati, kunatix jupanaka lurkäna ukanak. Kunjamtix aka phuqhataxi, pagataxi juchata, janiw mayampisa phuqhañ utjxiti. Jumanaka ist'apxtati kunatix Trinidadäki uka. Maya, kimsapi mayarukirakiwa. Padre, Hijo, Espíritu Santo, jall ukhama. Walja iglesianakapi criticapxaraki. Yaqhipa janiw jumanaka uka Trinidadan jumanakax jan creepktat sas. Akham sapxarakiw. Jumanaka creepxañamawa, kunatixa Trinidad ukana. Ukatsti, ukax chiqarakiwa. Jesucristoxa nacirakiwa mä warmi tuqi, mä virgen warmi tuqi. Ukat Jesucristox jiwarakiwa. Kimsa kuti ukat jupax jaktarakini kimsa uruta jiwxasina. Ukax chiqawa. Akanakasti, yaqhip iglesianakaxa, akanak, uka iglesianakaxa janipi, jani ukhama jupanakax sectaw, jani ukhamäkit sasa jupanakax parlarak jan wali. Ukhamaskipi chiqanaka, walja jaqinakaraki, jupanaka janipi yatipkitixa, kunjamäkiti uka chuymana sarnaqäwipa. Ukham, kamsis Trinidad. Yaqhipanaka janiw sum uñt'apkiti, kunjamätaxa aka Trinidad uka. Jichha aka Trinidad parlañäni jiwasanaka jichha, hermana. Padre sata Tatituwa, Dios. Tatitux santowa. Ukham sixay Padre Santo sikwatxaya. Tatitusti alaxpachankaskasa jupaxa munasiñanakpi aka uraqitakixa. Kunas jupan munasiñapaxa. Walja jaqinaka jupanaka. Yaqhipanakax piensapxarakiw nax wali sum phuqask voluntadap Tatitun sasa. Khitinakatix jupanaka iglesiar sarapx. Uka pachat mä voluntadapaxa, Tatitunxa, sapa domingo iglesiar tantachastan uka. Ukat jaqinakar yanapaskaraktan, khitinakas jiwasa ladon jakkwanakarus yanaptan, uka pachat voluntada Tatituna. Ukhama jiwasanakax taqi sirtan, ukhama jiwasa amuytan uka voluntadapa Tatitun sasa. Akham sis Tatitun, kunas Tatitun voluntadapax. Aka qillqatapan jiwasanakax uñjatarakiña. San Juan libro qillqatat jaqtapxama. Jalja, 6 t'aqa, 40. Akaw Tatitun voluntadapaxa, khitinakatixa Tatitu khitanki yuqaparu ukaru jupanakaxa iyawsi ukanakawa wiñay jakañaninixa sasa. Awkix santo. Khititix wawaxar iyawski jupawa wiñay jakañanini. Wasayp'ux ukhamrak jiwasax compartiskistan. Khitis wiñay jakañanispa, khitis wiñay jakañ katuqani uk. Wasayp'ux saskarakiyätana. Taqi chuymasampi jiwasax wali sum aka jiwasax jaqi masisar munasisa, yanapasa, ukampit jiwasax wiñay jakañ katuqsna, ukham siti. Jan ukax jupanakax as ñanqha nak alisusaw sarnaq jupanakaw wiñay jakañanin sit qillqatanxa, janiw ukham iskit Tatitun arupanxa. Khitisa wiñay jakañani, khitis wiñay jakañ katuqaspa. Khitinakatix wiñay jakañ katuqañatakixa, jiwasanakaxa primeramente jiwasaxa justuñasawa. Janiw jiwasax jan juchanixtan ukaxa, kunarusatix jiwasax justuxtan ukax wiñay jakañ katuqtana. Kamsis Tatitun arupanxa. Tesalonicenses uk qillqatan kamsisa. Nayrïri Tesalonicense t'aqa jalja 4 t'aqa 3. Tatitun kunatixa munañapaxa jiwasan santificatañasa. Ukham qillqataxaya. Kunas Tatitun Aka kuna utanak aljasasay, kunsay Tatitur domingonakasay saraskpan, pero jupatix juchanisk chuymapanxa, janiwa Tatitun wiñay jakañap katuqkaniti. Jiwasanakaxa, qawqha millonanak-say ofrendaskpana, janiwa jupanakaxa ukampixa wiñay jakañar mantkanti. Jan ukasti jiwasaxa qhispiyasiñasawa nayraqata, justo jaqiru tukuñasawa. Kunjämaspas ukaxa. Kunas Tatitun munsiñapax. Jiwasanakax justo. Tatitunxa voluntadapaxa taqi jaqinakaxa justo tukuñma. Ukhama alaxpachan ukax wakiyatäxi. Maynix uka Tatitun munañap phuqhañapa, maynix utjañapa. Uka Tatitu siw. Jiwasax jiwaspaspat justusnati. Janiwa jiwasanakax puyrksnat jiwaspaspatxa. Kunsay luraskañäni, janiw puyrksnat jiwasax. Ukrakpi wasayp'uxa. Jiwasan chuymasan janiw utjkiti kunatixa chiqa munasiña. Jisktan wasayp'ukhama. Jiwasanakax janiw utjkiti jiwasan. Kunatix suma luraña, jan uka munasiñäni jiwasan janiw utjkiti, ukat kunjamra jiwasas phuqsnasta uksta, janiw phuqhañ puyrksnati. Jiwasanakasti janiw phuqhañ puyrktanti, Tatitun voluntadap phuqhañ puyrktan. Uka Tatituxa ajlliraki mayni uka phuqhañapataki. Khitis jupaxa, khitirus ajlli, khitisa wawapa santo. Amén. Wawapa santo. Sutipasti Jesucristo. Uka juti aka munduru phuqhiri kuntixa Tatitun voluntadapaki uka. Ukham qillqatawa Tatitun arunakapanxa. Kamsis Hebreos libron liytan ukhamaru wachtata kutt'arakiñäni. Moisesan leynakapanx mä chhijma kinwa taqi kunanakatix utjañapäkatayna ukanakataxa janiwa kunapachatix ukhamäkänti, ukhamax uka leyix janipi kunapachakas q'umachaspati Diosarx. Jakaña ch'iwinakataki, kunatixa nayra leynak jutirinakataki. Nakaxa churaskipansa, sapa mara uka, ukatsti purinxaniwa kunatixa chiqäki uka. Uka leyna utjaspat payaxa. Uñjaptaxa, jumanaka. Jumanakax yatipxtaxay kunsa, janiw uk lurañamäkiti, akx lurañamarakiwa ukham sas jiwasax yattanxaya. Kuntix, kunawsatix uka jaqix jan phuq kunas pasis, jupanakax jiwañara katuqapxañaparakiwa. Kunawsatixa uk jan phuqhapki. Ukat jupanakax mä ofrenda luqtaña, uka lurañataki. Uka leyn utjipi, mä leyn, ukax sarakiwa. Kunatixa ofrenda luqtañataki, uka expiación ukham lurañataki. Ukatpi mä iwijiwaya sarakiwa, uka juchanak jupanakaxa apaqapxarakïna. Ukham siwa, kamsis leyixa, aka arun, uka expiación, uka jucha tuqit parlaskaraki. Uka nayra testamenton kamsisa, walja jucharar jaqinakarakiwa, ofrenda jupanakax apanipxäna, uka juchapanakata p'amp'achapañataki, p'amp'achañataki, p'amp'achañataki, p'amp'achapañataki. Ukatsti aka sapa mararakiwa pachpa sacrificiokuraki jupanakax lurasipkarakïna. Ukatxa, uka expiación juchata mayarakïna, uma animal apaniñamawa, uka juchanakata qhispiyañataki. Ukasti expiacionski uka jaqisti ofrendajam, uka apaniñapawa uka sacerdoter, uka sacerdote jiwayasa. Uka tiempo antiguo ukanxa, juchapanakatxa, walja nirakiwa. Apanipxäna jaqinakax uywanaka, jupanakan juchapanaka jariqatäñapataki. Kunatix pusi libro qillqatanakaw Tatitun evangeliopanxa, uka nayraqataxan wali aljirinakaw utjarakïn, wakanakach, uwijanakach, ukat visitar, Uka animal kunas jupanaka alañuñapa utjäna. Uka expiación, uka jupanak juchapanak, uka ofrenda luqtañatakiwa. Ukapi maya, uka expiación sataraki, uka ofrendanakataki. Kamsisa aka taqi kimsanxa. Ukat sipan taqi uka sacrificionakaxa sapa mara jucha luratanakapat amtasiyañatakiw aski. Jupanaka turunakan, cabritonakan, wilapanakasti janiwa kunapachasa juchapanaka apaqkaspati. Uka janiwa kunampisa uka juchanak apaqasiñ puyripkaspati. Nayra tiempo, jupanaka ofrendpi apapxarakïnxa, uka expiación sataki uka juchapanakat lant aparakïn ukhama. Uka tiemponakasti, ukhamapi qillqatan saskaraki, kunjamti jupanaka lurkäna, ukhamaraki. Maynix saspa, nax juchararastxay. Ay, janiw waliktsas jachasis. Ukat jupanakax, perdonitay, perdonitay, aka juchaxat sas killisispa. Iglesiana. Ukat, uka juchapat, ukat jupax ofrendarakispa, Tatitur, jupax trabajiskarakispa, iglesiar sirviskas ukhama. Kamsañch muni uka. Kunjamas jupapachpa uka juchap, jupax pampachasiñ mun jupapachpa ukham luraspax. Kamsis Tatitun arupanxa. Jaqipachpatix jupak luraspa, janiwa jupaxa puyrkaspati phuqhaña. Ukatsti Cristox akapachar mantanisinx Dios, mantanisix Diosarux sänxa, janiw jumaxa animalanakamp sacrificionakapx munkxtati, ukatwa nayatakixa aka cuerpoxa wakichtaxa. Mä jaqiw aka mundur purinisixaya. Kamsisa. Naya aka mundur juttasixaya. Tatitu waki mä cuerpo jiwasanakataki wakicharaki. Aka Tatitun arupan ukham qillqatax. Tatitu wakixi mä cuerpo. Khitits parlaski jupaxa. Khitits jupax parli. Khitis aka mundur juti. Khitis juti. Uka Hijo Santo Jesucristo ukawa juti aka munduruxa. Kunats jupax aka mundur jutana, uka sacrificio ni uka ofrenda sumax janiw munkxtati sasaw säna. Kunjams jaqix uka animalanak apkan. Jumax janiw munkxtati aka jumar sacrificionak ofrendanak luqtapkayatam uka. Awachtat akham aka suxtan kamsaskispachpak arsuskaraki. Sacrificionak luqta animalanakas janiw munkxtati. Ni jucha apaqiri sacrificionakasa. Janiw ukax Tatitur gustxiti. Uka holocausto expiación kunak janiw munxtati. Jupapachpatakikiwa luri, janiw uk Tatitux munxiti. Kamsisa 7 qillqatanxa. Ukatwa sista Dios nayawa jumana munañama phuqir juta, kunjämtix nayan librun qillqataki ukhamarjama sasa. Wachtat ukham qillqatan saskaki. Nax juman voluntadamp phuqhiri jutta sasaw six. Khitis uka voluntad, Tatitun voluntadap phuqhani. Tatitun qullan wawapa. Kunti jaqi lurki jupa pachpataniw aka Tatitur agradkiti, ni gustkarakis. Uk phuqham sixaya. Jiwañapaw, jiwaspaw janiw pay phuqhañ purirkiti. Janiw jaqixa wiñayasa uk phuqhañ purirkaspati. Ukat Jesusaxa aka mundur juti phuqhiri uka. Tatitu waki mä cuerpo jiwasan janchisjama, ukhama, kipkaki. Yaqhipanakax ukham uñjas, uñakipasispa janchipkax wali suma uñaqt'atas ukham sasaxay, alawsispaxay jaqipachpaxa. Tatitu jiwasa wali sumastan ukham, jiwasa na laq'jamakïtanpi. Jiwasax mä laq'akïtanpi, ukhamakïtan jiwasax, Tatit nayraxanax. Kuntix Tatit Jesucristo jiwas, jupax jiwas janchinis, janchisar uñtat jupaxa, uchataw juti. Uk uchi, jupa, ukat Jesucristorux wali humillatapi, juparux ucharakïnxa. Kunas Tatitun wawapax. Kunats jupax, Tatitun wawapax jiwasjam isthapit akar purini kunjamats ukhamaspa, kunatakisa ukaxa. Jani ukhamäkaspati. Kunatixa Tatitun voluntadap phuqhañataki juti jupaxa. Jupax Jesucristo jutan jiwas pachpa kipka condicionani jaqjama. Kamsisa uka rollo del libron qillqataki, kunjam qillqataki, uka jupaxa phuqirirakiw jutana. Kamsis uka Biblia chinan kunjamas qillqata, uka rollo, uka libro santo jall ukham qillqataw. Kamsis Bibliana. Uka qillqata. Jani uka tiempox Nuevo Testamento utjkaraki, tankasti aka qillqatan rollona. Jupanaka Antiguo Testamento uka libro, Biblia ukakpi jupanakax creepxarakïna nayra tiempox. Akan qillqataxaya. Rollo del libro. Antiguo Testamentotpi parlas. Uka Antiguo Testamento. Ukan qillqatapi Jesucristo jutan, Jesucristo jutan sas qillqatarakiwa. Kamsis uka Antiguo Testamenton kunas ch'iwipas uka Jesucristona 600 uka jila qillqatarakipi uka nayra Antiguo Testamentona. Uka Levítico libro qillqatan uka kunjamti expiación juchanakat ukax utjarakix. Ukat parlaskarakiwa Jesucristot kamsis 3:6nxa. Naya, nayraqatax siwa, janiw Diosaxa munkiti, janirakiwa jupanaka, jumanaka, sacrificionakxa animalanaka luqtasinkasta, ni jucha apaqañataki na sacrificio ley ukhamar phuqhañ siskipansa. Janipi Tatitur gustkiti, janiw munktati sixaya. Jumarux uka sacrificio holocaustonak, jumarux uka juchanakat jumar luqtaptam, janiw ukax munktati jumaxa. Jumanaka intintipxañamawa suma. Jumanakax kunañamas jumanakana, Kunarus tukupxañama, santopxañamawa, vida eterna katuqapxañamataki, wiñay jakaña. Uk entiendipxtati? Jiwasanaka justoñatak kunjamañasa, jiwasanakax q'umañasawa juchasanakata. Uka juchasanakat kunjams jiwasanakax q'umasna. Tatitus siwa, janiw uka ofrenda holocausto nayax munkti. Jumanakasti yaqha jaqir munasa. Janiwa jumanakax wiñay wiñayas jumanakax juchamat jariqasipkasmati jumanakpachpaxa. Ukatpï aka Hebreos libron qillqata. Kims kutiwa. Tatitux janiw munktati, sasa ukham qillqata aka holocausto sacrificio ofrendanak, sasa. 9 ukan kamsisa, ukatsti sarakiwa, oh Dios, akax jutwa, juman munañama phuqhañataki, sasa. Ukax sañ muni akham uka sacrificionakaxa, ukatsti akiri sacrificio uka lanti uskum. Ukats Tatitux janixay kuntix jiwasa lurktanxa, janchisampi ukax janiw Tatitur gustkiti. Ukham qillqatapinix. Nax jutwa munañam phuqhiri sarakiwa. Kims kuti qillqata. Jesucristo saraki, aka jutwa juman munañam phuqhañataki, sasa. Ukat juchasanak kuna jiwasax sacrificio holocausto lurasax juchat qhispiyatasnati. Janiw uk munkiti, ukatpï khithani, ukat apaqarakim uksas. Yaqha payiri qillqataraki uchi. Kunasa payirix kunasa, Tatituna luräwipa, Jesucristuna. Kuns nayrax kamsisa, sañ muni, jaqina luräwipa. Payiristi Tatitu kuntix Jesucristo lurki uka. Ukhumanaka sum intintipxañamawa. Nayraqataki uk apaqam, aka qhipaki uk jumaxa qillqam sasa. Ukat Tatitun Wawa Santo uskasa, jupax luriwa. Kamsisa aka 10-na. Diosax jiwasaruxa qullanaptayistuwa, Cristo Jesusan, Diosan munañap phuqhatap layku mä kuti wiñayatak jupa pachpa cuerpox sacrificior luqtasisa. Amén. Ukapi Tatitun voluntad, jupax sacrificio luqtaraki cuerpopa pachpa. Uk nayrax kunjämansa, uka jupanakax uywanak luqtapxarakïn juchapanak layku. Jichhasti Jesucristo pachpa jupaxa sacrificio luqtasisa. Uka Antiguo Testamento qillqataki ukama. Jiwasanakar qhispiyañataki. Tatitu pachpawa cuerpopa sacrificio luqtawayi. Uka tuqirakiwa. Jiwasa uka tuqi kunatansa. Kamsis Tatitun arupax. Kamsisa. Amén. Mä kutiki wiñayatak jupa pachpa cuerpop sacrificio luqtasiwa. Jiwasanakaxa santor tukuyatätan Tatitu Jesucristona. Jumanakax jan juchanipkät ukaw, jan kuswal lurkät ukaw santupxtsiti. Janiw ukhamiskit, jan ukasti Tatitun cuerpopa sacrificio luqtasi uka tuqiwa jiwasaxa santificatätan. Jiwa santificatäxtan jiwasax, pasawayxiwa. Jiwasanakax katuqawayxtanwa. Jiwasanakax santuxtanwa. Amén. Tatitun wawpax phuqhawayi kuntixa, awkipaxa luramiski uka. Amén. Ukat jiwasax santo tukuyatarakïtan. Akham aka Tatitun munasiñapapï akan qillqatarakix. Jiwasanaka kuns jiwasanakax pinstanxa. Tatitutak jiwasax kun sacrificañasaw sawistana. Jiwasanakax suma wali obranak lurañasaw ukham amuytan jiwasanakax. Janich ukhamäkixa. Janiw, jan juch lurasawa, suma kuna obranak lurasawa. Ukhama jiwasax lurasaw jiwasax qhispiyatas ukham amuytan. Tatitun arup uñjatasasti janiw ukhamäkiti. Janiwa jiwasa lurañasampi alaxpach wiñay jakañar mantksnati. Taqi chuymampisa munaskasasay janiw jiwasax katuqsnat wiñay jakaña. Jan ukasti Tatit Jesucristo tuqikiwa. Ukat siwa, nayraqat luratäkän uk apaqxiwa. Ukatpï payïri ukawa luratäxi uka katuqi, uka tuqiwa jiwasaxa qhispiyatätan Jesucristo tuqi. Jupasti jiwasaru churistuwa gratisaki uka salvación wiñay jakaña jiwasaru entregawarakstu. Tatit Jesucristo ukax jumanakaxa iyawsapxañamawa, kunatixa Jesucristo cruzan jiwawayki uka tuqi. Amén. Jumanakar mä jiskt'apxäma. Jumanakax yatipxayätati Jesucristo tuqi jiwasax wiñay jakañ katuqatätan ukhama. Khitinakatix iyawsapxta jumanaka amparaytapxama. Wali sumapi. Tatito, gloria a Dios. Sutimas yupaychatäpan. Jiwasanik kus lurktanti. Jiwasanaka juchak lurtana. Kunjämatsa jiwasa yatsna santutan uka. Kunjämtixa jupaxa iyawski Tatit tuqinaxa santuta. Ukapï chuymapan qillqata. Kuntix Tatit Jesucristo lurki uka. Khititix chuymapan qillqataki uka Tatitun munañapa phuqki uka. Khititix uka qillqataki chuymapana Jesucristo lurawayki ukapï wiñay jakaña katuqaraki. Uka iyawsas, nax santutwa sas chuymapana, lakap tuqi arsusa. Kawkharusay sarpan, lakapat mistuni. Paxsaniwa justificatatsa, amén. Tatit tuqi. Jumanaka justupxtati. Jumanaka perfectupxtati. Tatitu yuspagarsmawa. Jichha tiemposti yaqhipanaka mayj amuyapxanich ukhamakixa. Pastoranakax chinunakax parlapxarakiwa. Jiwasanakax justutan. Janiw santificatäktan sapxarakiw jupanakax. Jiwasanakax justutan, ¿no? Janiw perfectutan sapxarakiw. Janiw pachpkipkäkiti. Iyawsasa chuymapana, jupanakapa laka tuqi arsusa jumanakaxa sapxasma iyawsañampi, chuymanakampi, fe siski uka. Nayax santotwa, justotwa, Tatitun wawapät sasa. Taqpach. Janiw ukhamäkiti. Jumax justotaw, ukat jani perfectotat. Justo, justowa, perfectorakiwa. Amén. Mä uru, Abrahamax jupax Tatitur uraskan, jupa wawap katuqañataki. Janiw jupax warmip uñkatasax, jupax kuna wawanïñjamas puyrkasapänti. Ukhama pasxarakin tiempo. Ukat warmipax taykäxarakïn. Ukatsti, uka warmipjama taykäxan ukkhaxa. Janiw jupax wawanïxañ puyrkänti. Kunjamti warmi mensual sarxki ukax janiw ukanïxati, Abraham warmipax taykäxarakïn. Nayra ukham, jichha tiempo ukham kipkakixaya, janiw jupa wawanïkaspat. Mä uruwa, Tatitu parlxayan Abrahamaru. Kamsisa, kunjatix uka siervapamp wawanïkän ukax janipi, janiw jupax promesa wawäkänti uka Agaramp wawanïkän ukax. Uka warmimp tuqi jumax wawanïyät sasaxay sänxa Tatituxa, ukat jupax iyawsänxaya. Kunatix sarax ist'än ukat kamsan saraxa. Jupax larusïnwa. Na estrilachayatxa mä taykäxar kamisarak wawanïyästi. Ukhamaspati sasa jupax säna, ukhamäkaspati sasa jupax säna. Kunjamas qillqataski. Abrahamasti ukaru iyawsäna, kuntix Tatituxa juparu jiskäna ukaru. Jumanaka, a ver, Abrahamaw sañäni. Jumanakar sapxirisma, wawanïpxätaw, jumanakax creepxasmat ukaru. Warmimax estrila ukat maran, jumax wawanïyätaw, jumanakax creepxasmati. Jumanakax uka pañalanak wakiyapxañamaw, wawamataki. Abraham, jumax wakiyañamaw. Ukat Abraham kamsans, na jumar iyawsma. Kamsir, taykäxchixay sas. Kamsas, saspan janiw kamiskitupa. Ukax jupan janipi janiw walïkaspati. Ukhamarakiw jiwasanakax. Tatit Jesucristo jiwasan juchasanaka. Mä juchanisktati. Nax iyawstuwa. Jumanakax qhispiyañ katuqaptati. Nax katuqtwa uka salvacionxa. Kawkhan sumax katuqta. Nax salvación pecado katuqta. Waychat kutas, ¿juma juchanïtati? Sapür juchachas. Ukapi juchachasiñ utjki. Jupanakatix Janiw creekt sapxaspa uka, janipi ukhama. Abrahamax kunjams creena. Jupan intintiñpirkanta Abrahamax. Kuntix jiwas uka jaqit pensamiento tuqani intintkistat jiwasax. Abrahamax kamsisa, Tatitun arupan kamsisa, jupax iyawsarakïna. Abrahamax jupax iyawsasa, ukat jupax wakiyarakïn warmipan wawachañapatakamin. Akhamarakipi jiwas aka tiempon igualakirakïtanpi. Abrahamjama. Iyawstanti, janich iyawstan ukhama. Ukat Romanos qillqata. Janira luratakit, Tatitu kamsisa, justotaw siski, ukar iyawsasa, katuqañasaraki jiwasa. Jupax katuqänwa, ukatpi justo uñt'atarakïna. Jani jupax consum inas luchinti, jupasti ist'akïnwa Tatitun arupakwa. Ukat jupax justo tukutayatarakïna. Jiwasanaka jiwaspachpat janiw jiwasanakax kun lurañch purksnati. Janiw kunasa jiwasan utjkiti. Jiwañkama, janiw jiwas tuqit kunas mistkiti. Kunjamayasans jiwasa. Tat Jesucristo jiwasaristu jumax justotawa sas. Kunats aka justowa chikatax impío sas, kunats ukamsi. Tatitumpi jiwasanakampi khitis utji, mediador Jesucristo, jupawa utji. Abrahamax iyawsäna, kunjamtix jupax na justot sas Abrahamax creyin ukhama. Kamsis, 11 qillqatanxa. Taqi judío sacerdotenakax sapüruwa sacrificio luqtirinaka uka pachpa sacrificionakarakwa sapa kutis luqtasipki. Ukanakax janiwa kunapachas jucha apaqkaspati, sasa. Sacerdotewa uka wal trabajirakïna uka tiempona. Sacerdotenakax sapüru, sapüru, janipi jupanakax uka sacrificio luruqtapxän ukax, jani jupanakax puripkant apaqañ. Ukasti Jesucristox mä kutikiwa wiñayataki taqi juchanak sacrificio luqtasiwayi, ukatsti Diosan kupixapan qunt'asiraki. Tatitu luqtawi mä sacrificioki wiñayataki. May kuti wiñayataki mä sacrificiok luqtawirak jiwasanakan juchanakasataki. Biblia china ukham kamsasa, kamsas qillqatanxa, eterna redención ukham qillqatawa. Janir, jiwkasin kamsansa, kunas consumado, siskiw. Utjiwa, wiñay katuqaña. Wiñayatak lurata. Jesucristo puqawayxäna, wiñayataki lurawayxatayna. Jiwasanak janipiw creekarakiyätantix, janipiw jiwaskantix Tatiturux. Ukanwa, kamsi, Tatitux sänwa, luratawa. phuqatarakiw sasa. Kamsasku Romano qillqatan. Tatit Jesucristo tuqi janiw kuna condenación utjkit sixaya. Jesucristo janiw jiwasar condenstuti. Taqi kun jiwasan juchanakas jupax q'ipxaruwayxaraki. Jiwasa waysat juchanchasnan ukax, inakiw jiwix sas ukhamäspawa. Jumanakax Tatitur iyawsañ katuqapxam, Tatitu wiñaytak lurawaya. Kamsisa qillqatana 13, 14. Ukanwa jichhax suyaski taqi uñisirinakapax kayupar uchatañapkama. Mä sap ofrendampikiw khitinakatix katuyasxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Khitinakatix angelanaka jupampiki, Tatitumpi, Jesucristo. Aka Satanasti engañayawa jaqinakaru, aka Satanasax. Juchanïta, juchanïta, ukatpi jaqinakax condenasirakix. Janiw mä waliktan, jumax juchachaskiktaxa, naymir akham lurta, akham jakta, ukham sasaxa, uka Satanasatpi ukax jutarakix. Jesucristo kamsisa, khitir uñtañamaw sisa. Aka jucha apaqxi aka mundota. Tatit Jesucristor uñtam siw Tatituxa. Tatitur uñtas, Jesucristor uñtasasti. Jiwasax wiñayatak qhispiyatätanwa. Jiwasax pensamiento Satanasat katuqtan. Juchanisya jupanakax amuyapxta. Janiwa ukax chiqäkiti. Jumanakax Tatit Jesucristorak uñch'ukipxam, uñtapxarakim. Satanás kamsisa. Jiwas juchanjamata, uka k'aripi. Uka juchasti. Uka tukuyawayxiwa Jesucristompiwa cruza tuqina. Inakiskiwa uka kuntixi Satanás parlxaykistu ukax. Tatitun arupana. Uka serpientejam jupax comparatarakïnpi. Satanasax. Uka serpiente kipkakipi Satanasax. Jumanakax uka serpiente uñjapxtati. Khitinakas jumanaka serpiente katupxta, llamkt'apxta. Boliviananit uka serpientenaka utjki. Uka Chinan waljapi serpientenaka. Uka nayja, ni celular kunas utjkänti, na época jakayat ukan, wawakayat ukanakan. Kuna anatañas utjkänti, uka qullur makhatsipxar, uka serpientenak katuri sarapxirïta. Uka uma phuyaru sarapxirïta, ukan katurapxirïta, uka acerunaka. Ukat uka acerunak sillp'irasa nanaka phayapxirïta. Jupa mä amigo utjan jupax, ukat uka serpiente manq'añän sasa nanakax amtapxarakirïta. Ukat uka muntir sariñäni. Uka amigosti, ukar makatasa. Ukanaka iskapxiripi amigoxatxa. Ukat amigoxasti, uka acero iskapaskiws, wich'inkat jiyt'iri. Ukat p'iqit katuntiri, lawampi. Ukhamxay jupax p'atanti jaqiruxa. Uka p'iqipat jupax limxatarakiri. Janipi jupax jist'arañ puyrkiti. Ukat amigoxa, uka kuyll katuntaraki. Kunkata. Ukat amigoxasti, uka kunkata, ukatpi uka janchi pilarpayarakiri. Uka jupa walpi unuqirakix. Ukat jupasti sillp'irasasti, uka intestinunak q'al warsurakiri. P'iqip k'uchuqasas. Ukat phayapxarakirïta ninaru. Ukakipï nayra tiempo manq'at wal nanakar utjapxitan, ukat ukakpï manq'apxarakirïtxa. Kunastix Tatitu iyawst ukat chakam janiw wachtat asir manq'ta. Uka wali astan walinakanipï uka asiru. Uka serpientesti, uka janchip sillp'susin jaqukiptana. Uka jaqukiptanxa, mä ur jaqux ast p'iqi k'uchuqatasa, p'iqipasan utjkiti, wich'inkhapas. Pä ura uka unuqiskakiriwa, pä uras. Como uñjasma uka kamsapxasmas. Jakaskarakisa sas, ukhamasasmaxa, ukhamaxaya. Uka p'iqipasti k'uchuqatacha, kuna uñjapxasma. Ukapi apaqataxiwa, takxatataxarakiwa. Uka kunas, uka asiru jiwataxchax. Pax p'iqis k'uchuqataxi, ukat ast jupax unuqiskakiwa, ukhampi Satanás jiwasar engañastuxa. Amén. Jesucristox kamsis, Jesucristox cruzan Satanasar p'iq k'uchuqawayxaraki. Ukan ch'akataway. Uka Jesucristowa takxataway uka Satanasara. Kunatix juchaki uka apanukuwayxiw, jiwayawayxiwa, atipawayxarakiwa. Satanasax jiwataxiwa. Kunakis jiwasar engañastuxa, uka asirjam cuerpopakiwa. Jiwasa uñjtanwa naxa jakaskirjam ukham kipkakiraw jiwasar engañastux Satanasaxa. Uka hermano jupa juchanchasiskiw sasa. Uma uñjam, uñjam, ukhama, kuna jan walinakax uman chuymaman mistuxa. Umax kamjamar parltas, juchanistaxay. Umax iyawstaxa, mä k'ariritaxay. Ukhami engaño Satanasaxa. Umax k'aritaw iyawstaxay Tatiturux sas. Kunsa Satanás saram, jithiqtit sas. Jumax Tatitun arup uñxatañamawa, kamsis Tatitun arupaxa. Tatitun aka arupaxa jiwasan chuymasan qillqantatañapawa. Satanás este. Juchata churaratxa, juchasks. Kamsis Tatitun arupax q'umäxiwa, janiw juchanixti. Kunusatix jiwasax Tatitur confianza uchistan. Janiw Satanasax jiwasar engañakistaniti. Mana entiendepxtati. Jumanakaxa, kunamas uka mundo de fe ukax. Jiwasatakix mayjawa, nayra sarux janipi ukhamäkiti. Jan ukasti Tatitur uñtasawa, jiwasax sarañasa. Abrahamax kunjamansa, jupax warmipar uñkatan kunjams, taykänxay, estéril janiw, kunjamsaraw wawanispa ukham. Pero jupasti, Tatitur ist'asa, arupa ist'asa, Tatitun nayrapampi, uka iyawsañ, fe iski ukampi, Apaxsana, kamsis Tatitun arupax naruxsituwa, wawaniyätawa, ukat wawaniyawsapax iyawsäna. Abraham, ukat janiw jupax kun Tatitu siskän uk jupax iyawsäna, janiw jupan nayrapa kuntï uñjkän ukaru iyawskänti. Ukatpï jupax chacha iyawsiri uñt'ata. Ukampi Tatitux jiwasaru uñjañ munarakistu, kunjamtï Abrahamjam pasilakixaya. Jiwasa nayrasa juchararjamätanxaya. Tatit tuqi arupa uñjasax. Jiwasan juchasana q'al aparaqawayistu. May kuti wiñayataki taqi kun perfeccionawayistu Tatit Jesucristo. Tatitun arupa ukham siwa. Nayax muntwa jumanakan Tatit uñt'apxañama, arupaki ist'apxañama, jiwasanak santificatätanwa, jiwasanakasti, jiwasanaka perfectotanwa, perfectotan, amén. Janiw nanaruxakiti, jan ukasti Tatitun arupan qillqataw. Akham sisa. Masap ofrendampikiw khitinakatix katuyasipxi ukanakaruxa wiñay q'umachi, q'umachataxi, jupanaka santificataxi. Jumanaka santificataxaptati. Akansti jup luriw perfecto. Kuna tiemponkisa, kuna tiemponkisa. Wiñayataki siwa, wiñayataki siwa, amén. Ukhama hermanonak, jumanakaxa iyawsapxam aka Tatitun aruparu. Jumanaka uñt'apxam uka iyawsañampi, Tatitun arupampi, kamsisa Tatitun arupaxa. Tatitun arup tuqiwa jumanakaxa iyawsasawa, jumanakaxa sapxasma. Nax santotwa, justotwa, perfectotwa. Amén. Ukatpï jiwasanaka Tatitun wawapätanwa. Tatitun wawapax juchanispa kunjama Tatitun wawapäspasti. Tatitun utapan mä wawapach utjpach juchanixa janiw utjkiti. Ukat mayni kamsisa. Khititix Dios parsiski. Kamsis 15. Qullan Ajayux uk yatiyistu. Nayraqatasti siwa. Jiwasanaka ch'armas. Uka Trinidad ukat jiwasax parlasktan aka arumax. Padre Santo, kunatix santificañataki Padre Santo uka wakiyatana. Ukat Wawasti santoraki. Aka mundur jutawaraki. Jupax, kuns jupax cruzan jiwasaxa, taqpach juchanaka, perfecto jiwasanakar tukuyawayistan, ukham sasaw uk sarakïna. Ukatsti, Padrex santo, Wawax santo, jiwasanakax santoxtanxay. Yaqhipanakanipï uk yatipkit uñt'apkarakit. Jumanaka kun lurapxañamasa. Jumanakaxa aka aruxa, jumanakax aka arup Tatitun qhanañchapxañamarakiwa. Jiwasanakanipï juchaniktanti, jiwasanakax justoxta. Khitis uksi. Padre Santo, Hijo Santo, ukham jiwasanakarux wakiyäna. Qillqatawa, ukham jumanakax sapxañamawa. Khitis uk testificaspa? Aka, khitis ak ukhamtis qullan ajayu uk yatiyarakispa. Qullan ajayu uk yatiyistu nayraqatasti siwa. Jupanakamp uka arsutäwi lurka, ukaxa, uka kipka urunakanx apanipxi, siw Tatituxa arunakxa, chuymanakamaruwa uskuxa, p'iqiman arkuwa qillqantaraki. Ukham siwa, Tatitun qullan ajayupawa, jiwasar yatiyistu. Tatitux siwa, kamsansinsa, akham sistwa, akhamaniwa sasa. Nax jupanakampiwa, mä pakt lura, nax jupanakanu leynakpi, chuymapanakaru charakixa, p'iqipanakaruki qillqaraki sasa. Kunjams lurani, sisa. Kamsisa ist'ama. Janirakiwa mayampi juchanakapatx amtaskati. Ni jan wali luratanakapatsa sasa. Jupanakampi mä aka pakt lura. Tatitux qillqantaniwa chuymapanakaru, p'iqipanakaru, janipuniwa amtaskati lura juchapanakatxa. Yaqhipax juchanïta, juchanït sapxtawa. Kamsis Tatituxa, janirakiw mayampi juchanakapatx amtasxäti, ni jan wali luratapanakatsa sasa, ukham qillqatawa. Tatitu, qullan ajayupa jiwasaru yatiyistu. Qullan ajayu uka tuqina, Tatitut chiqaki. Ukhamapï kunapachatix juchanakax perdonataxixa, janiw juk'amp juchat ofrenda luqtañax wakisxiti. Tatitun Jesucriston wilapampiwa uk phuqhawayxi. Janiwa mayampsa amtasxäti. Janiwa mayampsa amtasxäti. Janiwa aka phuqhatax ukat mayampixa ofrenda luqtañax wakisxiti. Tatit Jesús, Tatitux amtaniti juchamanaka, janiwa, amén. Jumanaka katuqapxtati. Jumanaka Espíritu Santo katuqapxtati. Jumanaka Espíritu Santo katuqapxtati. Qullan ajayu jak'ankapxtati. Chuymamanakankiti, kunjamti Tatitux jupax wakïkäna, jiwasanakar santo jaq tukuyañataki. Tatit Jesucristo phuqhawayi. Jiwasanak juchanakasat p'amp'achawayistu. Uka tiemponsti, qullan ajayupasti, janiwa mayampi juchanïxtanti. Uka iglesia tuqiwa, khititix mä siervo katuq salvacionxa. Nanakax uka iyawsasa. Uka nanakar testigojam churapxtama. Jumanakasti, uka evangelio. Tatitun arup jumanakax qhanachapxam khitinakatix jan yatipki ukanakaru. Taqpachi aka Tatitun arupa. Khititix katuqkani ukayaw Señor kusisitaw jakarakini. Jupana jakañapasa wali sumarakiniwa. Kamsisa khitinakatix iyawski churawayxiwa. Churawayxiwa. Mastat jumanakar ist'apxama. Jumanakax santupxtati. Jumanakax katuqapxtati wiñay qhispisiña. Amén. Ukhamawa. Jumanakax iyawsapxama. Jumanakampayxiwa qullanakayuxa chuymamanakana. Jumanakampikïskaniwa uka qullanakayux. Mä urusti, aka janchi apanukusa. Aka qullanakayu. Jumanakaru irpapxarakitam alaxpach markakama. Nax katuqarakitu aka Tatitun arupxa, marana, uka 1999, uka marawa nax ist'arakiyäta. Uk ist'asasti. Janiw na ilish saririkni, ofrenderis saririkti ilish tuq. Nax servicio umaskirïta. Ukat nax jiwayasiñ munarakiyät pay kutiwa. Na wali juchanchasiyät. Janiw na pachpa cambiañ puyrkarakiyäti. Mä urusti, mä iglesia, iskay iglesiaw ist'arakiyäta aka Tatitun arupa. Aka iyawsirisku justo tristes, ukat justo. Akhamarakiyätsa, nax alaxpachar manakiristi, janiw nax creeñ puyrkayarakiyät. K'aripachaw sarakiyät naxa. Satanás narux condenitan, kunatixa nan pensamientox tuqi, nayrax tuqi. Mä umaskakitaw, sapürwa, qharür umaskakitaw, umas kunamat justoyätasti sänwa. Ukhamapi, santificado, janiw, k'arjamarakisa, sasaw nax sirïta. Wachta Tatitunar phist'ararakirïta. Uka Hebreos, uka 10, 17. Kamsis qullan ajayux. Ukaruna sutixuchta. Nirakiw nayax juchanakamat amtasxäti, ni jan wali luwatankats sasaw. Umayamps amtaskaniti, sixaya. Janiw amtkaniti. Wax chiqawa. Uka tiempota, chay tiempokama, janiw ukat nax dudas kunas purinxarakitänti. Kunasti nax iyawsta aka Tatitun arupxa. Uka 6 phaxpasxän ukatxa. Uka fumañach kunach ukax sarxarakïna. Jichhakama janiw mayamps fumxarakti. Ukat, uka 6 phaxpasxas. Ukat nax janirakiw umxayät cervezxa. Nar wal cerveza umañ gustarakitäna. Uka cervezanak 20 botella umarakiyät, janiw nax kamachkarakirikisi. 15-nayat ukayät nax umarakiyät cerveza. Na walja cerveza umarakirït. Ukatpi ñak'utax jalaqta. Ukat kunastix nax Tatitur iyawsisxta. Janiw na kuns lurakti, ukham phaxsi, suxta phaxs pasasna, jupanakax justupaki sarxarakïna. Uka octubre 2000 mara, ukkhaw nax uk apanukuxarakiyät. Ukat jichhakama janiw mayamp sirwis umxarakti. Walja kuti amigonakax jutaraki, naru invitarakitana. Ukatpï nan chuymaxana, uka qullan jayuwanan jakkanxa, janiw ukax sirwis umañ munkiti. Ukatpï, uka qullan jayukunas, khitinakatix katuqki aka Tatitun qhispisiñ, uka qullan jayuw jakaraki. Uka qullan jayu. Aka anchi taqi kun muna. Nayan chuymaxanki. Wapi atiparakini. Ukatpï 23 mara ima tixxarakiyät, wali kusisitäkxarakta. Nan cuerpoxas wali sumäxaraki. Uka saparatusun uka Tatituw nar yanaparakitana. Ukhamawa, chiqpachapiniwa, uka juchat mistxasax nax katurakiyätpï, kunatixa kusisiña uka. Janiw nayakik. Yaqhipanaka, na Tatitunaru qhanañchaskasaxa. Khitinakatixa uka ist'apkäna, Tatitunaru jupanaka katuqapkäna. Aka naya Pascua ukhamaraki jupanaka pasapxarakïna. Na jucharaykucha justuxtxay, kusisita jakxarakiyät. Uka kusisita wali jach'a, uka nax qhanañcharakiyäta. Ukat mä uru jakaskasa ukham nax aka tiempon pastoräxarakta. Amigonakax kuntix nan yatipkän jupanaka, jupanaka jani creeñpiripkit, mä pastorätat sasa. Jupanaka nax justustxay Tatitunupa. Nax jakaskarakt kusisita, amén. Jumanakasti iyawsapxtati aka Tatitun arupa, chuymamanakana. Padre Santo wakiyäna, Hijo Santoxa phuqharakina, ukat Espíritu Santosti yatiyarakstuwa. Tatitun arupan qillqatawa. Khititix juchat, khititix blasfemia lurki uka, uka jucha blasfemia lurki ukaxa, uka juchax janiwa uk q'umachkarakispati. Uka juchasti, uka Espíritu Santor blasfemia ukaxa. Ukatwa, uka juchaxa, jucha tuqi. Kipkaki, uka jucha voluntario. Asurjama, asurkama. Voluntario. Ukapi blasfemayapachati, uka Espíritu Santo ukapachati. Uka yaqhipanaka amuyapxarakchinasa. Hermanonaka janiw ukhamäkiti. Kunasa, kunas ajay tuqix uka juchax. Uka Espíritu Santoxa kunjams jupax testigoki ukhama. Pay qhanañchixa. Janiw amtaskati uñayataki. Janiwa utjiti ofrenda luqtaña. Ukat Espíritu Santo ukhakamawa testifica. Janiw wiñayataki amtaskati. Aka Tatitun utji suma arupa. Yaqhipanaka uchan isiktuasaskixa. Yaqhipanakaxa piensasipkiwa uchan iskiskixa, ukanakapi contrariopxixa qullan ajayuru. Uka wila, Tatitun wilapa, jupanakata kichapxi. Ukapi, kunatix adulterio, uka kuntix jan wali lurañanaka ukax Tatit Jesucristo wilapampipi q'al imantawayxix. Kunsan Tatitux uka juch jan limpkaspaxa. Khititix jan iyawski aka Tatitun arupar ukaru, janiwa jupaxa limpikaspati. Ukatwa, uka San Juan qillqatan, khititix jan iyawski ukaw juchaxa. Khitinakatixa juchan isktsiskix, juchani ukham sirinakasti, jupanakax janiw iyawsapkiti Tatituru. Taqi juchanakas jiwasar limpiawayxstu Jesucristo. Khitinakatix jan uk creeki ukanakawa. Janiw iski ukanakax, janiw jupanakar limpkarakispati. Manax, na, yaq taqpachan sapxam iyawsas. Amén. Tatitun qulla ajayupa jumanakar irpapxarakitama. Jumanakan kusisithakapxañamataki. Jumanakan mä propósito, janiw justo pecadonikiti aka mundonjaki. Mä urusti aka muntijawayxañan sarxañan, Tatitun alaxpach markap saran mantañan. Katuqañaniwa wali jach'a, jach'a corona. Ukat apóstol Pablo, uk aka mundonakasa. Ukat jupax jiwtakipa taqi kun wakiyarakïna. Kun katuqaw sas, kuna katuqan uka alaxpach marka. Aka mundomp janiw comparableykiti. Kuntixa alaxpachan katuqkañan ukampi. Yaqhipanaka aka cristiano katuq, jupanaka jakaskaña aka tiemponxa, kunjam sakapxi. Jumanakatix jakasipksta Tatitur arkasa, iglesiar sirviskasa. Jumanakasti, janir mantaska alaxpacharka, aka mundon iglesiar evangelio sirvipxama. Kuna negociopas, kuna trabajopas saya. Kuna profesional, kunapas saya. Tatitun arup qhanañchasaxa, jumanakax jakapxasmawa kusisita. Ukhamarakiw Pedrojama. Pax testificaskarakïna evangeliota Tatituna. Ukhamarakiwa, jumanakar Tatitux bendecipxätamwa. Amén. Urañaniwa. Diosaki, yuspagarsma karu mana. Aka arumanak tuqiwa, kunjämti juman voluntadamaki uk yatipxarakirista Tatitu. Kunas juman munañamaxa, nanakan munaña, juman munañamax nanakax santificatapxañatxataki. Ukat nax amuyarakiyätwa. Tatitu, yuqamawa jiwaway nanak layku. Jumax bendecirakima, aka bendecirakim khitinakatix arumanak qhanañchki ukanakaru. Jumax bendecirakiw aka iglesian katuqapki ukanakaru, jumax bendecirakim. Ukat khitinakatix jutki, uka iglesiar jutki, juman kusisit jakapxpan aka uma templomar jutasas, Tatitu. Ukat walja almanakarak jutapxpan aka tuqir, jupanakax katuqapxpan, iyawsañama, munasiñama, Tatitu, kusisit jakapxañamataki. Uka pastor Marcelorus jumax bendecirakima. Jumax bendecirakima warmiparusa. Ukat Tatitu, jumax kunati usutach ukanak jumax qullt'arakim, Tatitu. Uka pastor, pastora, jupanakax kusisit jakasa, jupax katuqaskan, juman bendicionama. Ukat yuspagarapxsma, Tatitun wawamaru, qullan wawamaru yuspagarapxsma. Amén. Gracias. Plan de café he estado. Ay, no. Sigue la ronquerita. ¿Sigues? No quiere venir. Ay.